Имамасда хадуб как баялъул шурутӀал. Гьанже гьел шурутӀалъул абулеб буго, анкьго шартӀ бугила. ТӀоцебесеб имамасда хадуб как бухьизе абун, жамагӀат гьабун абун ният гьаби бугоха. Гьединанго имамасеги лъикӀаб буго имамлъун абун ният гьабизе, ай, гьеб рузман хутӀизегӀан. Рузманалъул какала тӀадаб буго имамасдаги имамлъун абун ният гьабизе тӀадаб буго рузманалъе. Гьединлъидал рузманалъе абун батӀа гьабичӀого, кинабго гӀам гьабун абулеб буго имамасеги жамагӀаталъеги, цинги хадур как балезегиха жамагӀат абун имамасда хадуб жамагӀаталъги имамлъун абун имамасеги, гьелги руго шартӀасанахун гьазул жамагӀат рикӀкӀизе кканани, ай нияталъулъ рехсей гьаби. Ва гьединанго нилъеда имамасул тӀаде рорхиги, гӀодоре къулиги ва гьес абулеб жоги лъай, ай рагӀи, яги гьев гьабулеб нилъедаго бихьичӀониги, гьев имамасул тӀаде гӀодоре къулеб бихьулев, яги гьев имам рагӀарав рагӀи. Гьанже имам рагӀарав рагӀилан абураб жоялъ магӀна букӀула, дал цо чӀахӀиял мажгитал ругеб бакӀазда, 100 метралъ рикӀкӀада гьаб имамасул гьаракь рагӀулареб мехалъ, цере рукӀулаан, гьав имамасул гьаракь рагӀизабулел чи рукӀулаан, нахъа чӀун. Ай, цо чанго метралъан гьанчӀун рукӀулаан, имамасул гьаракь дагьа-дагьабгун рагӀулареб бакӀала, имамас Аллагьу акбар гӀодов къулареб мехалъ, гьадав час Аллагьу акбар имамасда хадуб абулаан. Гьанже нилъеда жакъасеб заманаялъ хӀежала бихьула гьединсеб жо. ХӀежала даб громкоговоритель бугеб мехалъ хӀажалъи гьечӀелъидал. Нилъер ШафигӀил мазгьабала гьагъаб имамасул гьаракь рагӀулеб бакӀала бегьулароха гьав гьаракь рагӀизабулев чи вукӀизе. Гьаб дамахалъго букӀараб гьагъабго къайдала хӀежала гьанжеги тун буго гъадинанго, ай гьеб жоха кӀицӀул аби, цо имамас абулеб рагӀулебги букӀун, гьеб гьечӀоха гьединан нилъер ШафигӀил мазгьабала, цинги гьез цоги мазгьабалъул хӀалтӀи, цоги мазгьабалъул хӀукму хӀалтӀизабулеб батилаха гьениб. Гьеб Аллагьасда лъала щиб гьез абулебали, кин букӀараниги нилъер мазгьабала гьеб жо гьечӀо. Ай, гьабги буго шартӀ, яги нилъеда имам вихьи, яги имам вихьарав вихьи, яги имамасулха гьес гьабулеб пиша тӀаде гӀодов къулел рагӀи, яги гьев рагӀарав рагӀи. Гьебги буго цинги шартӀасанахун. Ай, жамагӀаталъулха. Гьанже гьединанго имамасе хилифлъунгутӀиги. Мисалалъе, суннатал жалазулъцин, тӀадал жалазулъ кин хилифлъизе бегьуларел, суннатал жалазулъцин хилифлъизе бегьуларо. Мисалалъе, суннатал жал щибха букӀинеб? ТӀоцесеб атахӀияту гьеб буго лъабго яги ункъо ракагӀат бадулеб бакӀала кӀиго атахӀияту цӀалула. ТӀоцесеб атахӀияту цӀализе буго суннатаб. Гьанже имамас гьеб суннатаб пиша гьабулев вугин, гьесда хадув кина тӀаде бичӀчӀиланги абун, имам атахӀиятуялда гӀодукӀунги вукӀун, гьав лъаб ракагӀаталда тӀаде вахъанани лъазеги лъан, гьав чиясул как хула. Гьединлъидал маъмумасе, имамасда хадув как бадулев чиясе бегьуларо суннатазулъцин хилифлъизе имамасда хадув как бадулеб мехалъ. Хадусебги шартӀаласанахун бугоха имамасдаса цеве унгутӀи. Ай, хӀатӀи хинкӀал лъугӀараб бакӀала хӀатӀи килщал рукӀулеб куцалъ гьагъадин чӀела хадув как бадулев чи кӀигояв ругонани. Лъабгояв ругонани, гьал имам цевеги кӀигояв нахъаги чӀелаха. Гьагъадинан имамасдаса цеве гьанже цо кӀудияб мажлис бугеб гьимахалъ цо гьагъадинас бакӀазаб кӀула, мажгит тун церехунги рукӀула цо-цо чагӀи какал радулел. Гьезул гьеб имамасдаса цере аразул как малъулароха. Ва гьединанго хадусебги шартӀаласанахун буго жамагӀат какалъул имам кӀиго рукнуялъ, имамасдаса кӀиго рукнуялъ цере унгутӀи. Ай, черхалъ гьарулелха. Черхалъ гьарулел абураб жоялдасанахун гьоркьоса бахъула рагӀиялъ абулеб. РагӀиялъ абулелъул лъачӀого цере ккезеги бегьулелъун. Хасго атахӀияту цӀалулеб мехалъ ва гьединанго яги ха нилъеца алхӀам цӀалулеб мехалъги имамасдаса цере ккезе бегьула. Амма кӀиго рукнуялъ цере ккей, гьеб бугоха пишабазул рукнаби, гьеб бакӀалагицинги имамасдаса цере ккезе бегьулароха. Мисалалъе, маъмум вугоха имамасда хадув как бадулев чилан абун ханлъизе маъмум. Маъмум вуго имамасда хадув как бадулеб мехалъ, цинги имам эхетунги вукӀун, гьав маъмумцинги гӀодоре къуларалин ккезе ккун гӀодовехун улев вуго. Ан гӀодове араб мехалъ, гьеб мехалъ гьев тӀадеги вахъун, рукугӀаласа ха гӀодове къулаласа тӀадеги вахъун, гӀодове суждалиги ине вуго. Гьединан анани, гьев чиясул гӀодове къулизе байбихьи суждали гӀодове ан киниги, гьев чиясул как хулаха. Ай, гьанже гьагъал цо гӀодове къулиги, кӀиали тӀаде вахъиги кканагури гьасулилан абизеги бегьула нилъецаха. Гьеб бакӀалда тӀаде рахъи, гӀодоре къулараб бакӀалдаса тӀаде рахъи, игӀтидалха, рахъун чӀей. Гьеб рикӀкӀуларо, щайгурелъул гьаб буго къукъаб рукну. Къукъал рукнабиги, чӀахӀиял рукнабиги кӀиго батӀа рукнаби руго, къукъал рукнабилан абула рукугӀалдаса тӀаде рахъиги, кӀиябго суждал гьоркьор чӀейги. Гьаб кӀиябго къукъаб рукну. Гьединлъидал гьеб рикӀкӀичӀого, къукъал рукну рикӀкӀичӀого, чӀахӀиял рукнабазулъ кӀиго рукну цеве анани маъмум имамасдаса, гьев чиясул как холаха. Гьанже гьединабго как хола, имам рукугӀалде инагӀан, цинги гьев рукугӀалдеги ун, ва гьединабго хъвай-махалъ, гьев имам, гьединабго как холаха, имам рукугӀалде инагӀанха, маъмум рукугӀалдеги ун, имамасдаса цеве тӀадеги вахъун, цинги гьев суждаялде гьесдаса цеве анани. Мисалалъе, гьагъаб гьитӀинаб рукну рикӀкӀунарин абичӀищха нилъеца. ГьитӀинаб рукну рикӀкӀунареб мехалъ, гьав гӀодове къулун, гӀодовеги имамасдаса цеве къулун, имам тӀаде вахъараб мехалъ, тӀадеги вахъун, имам гӀодове инагӀан цеве гӀодове улев вуго. Гьеб бакӀазеги гьеб мехалъ гьединги бегьуларо хас гьабизе. Ва гьединанго, жиндирго лъазеги лъачӀого, цинги гьагъаб пишабазулха тӀаде гӀодоре къулиялъул кӀиго рукнулъ цеве анани, гьев гьесие рекъараб буго, цинги, ай, гьесие тӀадаб буго имам вугеб бакӀалде нахъвуссизе. Ай, гьадабго нилъеца бицараб къагӀидаялъха, гьев нахъги вуссичӀого, рукугӀалеги ун, хадуб гьев чи суждаялде анани, гьев чиясул как хола. Гьанже лъазеги лъан жив мекъи вукӀи, цинги имамасдаса цеве цо пишаялъ цеве кканани, гьев чиясулха как холаро, амма гьев чиясе хӀарамаб буго гьединан цеве ине. Ва гьединанго цо рукнулъ цеве арасеги, гьесиеги рекъараб буго имамасда нахъвуссизе. Гьанже, мисалалъеха, ай, имам гьав гӀодове къулана рукугӀале. РукугӀале гӀодове къулараб мехалъ бичӀчӀана гьасдаха жеги имам вахъунчӀун вукӀи. Имам нахъвуссила гьур, алхӀам цӀалулеб къагӀидаялъха нахъвуссила. Нахъги вуссун, имам гӀодове араб мехалъ имам гӀодове ина. Яги гьасе ихтияр буго вугеб бакӀалда чӀезеги. Амма кин букӀананиги лъикӀаб буго, тӀаде вахъанани имам вугеб бакӀалде. Аммаха гьав имамха рукугӀалаги вукӀун, ай, имамха, имамасда нилъеца бицунеб бугоха, цо рукнулъ цеве арасеха лъикӀаб бугин, имамасда, имам вугеб бакӀалдеха нахъвуссизелин абулеб бугоха. Амма гьеб бакӀалда гьоркьоса бахъараб буго, имам суждалаги вукӀун, яги аттахӀиятал гӀодов чӀезеги вукӀун, гьав чи маъмумха хадув вугев чи тӀаде вахъанани, алхӀамалде тӀаде вахъанани, гьеб мехалъ гьагъаб бакӀалда гьасда тӀадаб буго нахъвуссизе. Имам вуго аттахӀиятал гӀодов чӀун, гьав вуго алхӀам цӀазе тӀаде вахъун. Гьедин данде кколаро, гьеб бакӀалда гьевха, гьанже лъан цо рукнулъ цере анани, гьеб мехалъ как холарилан абунаха нилъеца. Амма гьаб бакӀазда, гьаб кӀиябго бакӀазда как холеб буго. Ай, гьев чи маъмум хадув как бадулев чи, имамги аттахӀияталда чӀун, ихтияр гьечӀо гьасиеха алхӀам цӀалулев тӀад вукӀизе. Ай, гьав аттахӀияту цӀалулев вукӀи лъараб мехалъ, гьасиеха тӀадаб буго гӀодоре къулизе. Гьанже цӀалулеб рукнабазулъ гьев маъмум хадув как бадулев чи цеве ккунилан абун как холаро. ЦӀалулел рукнабазе гьоркьобе ула, гьанже гӀам гьабун абунаниха, кинабго жаниб бачун абунани, цӀалулел рукнабазе гьоркьобе ула Аллагьу акбар, какилъе лъугьунеб мехалъ Аллагьу акбар аби. Ва гьединанго ахирисеб аттахӀияту цӀали, салават битӀи, салам кьей. Гьел руго цинги къавлиялха рагӀабазул рукнабилан абула. Амма имамха как бухьизегӀан имамасдаса, маъмумха как бухьизегӀан цебе имамасдаса цеве Аллагьу акбарилан абун какилъе анани, гьеб мехалъ, ягиха салам кьулеб мехалъ, имамасдаса цебе салам кьунани, гьев чиясеха, гьеб мехалъ, гьев чиясеги ккола цӀидасан нахъе какилъе нахъвуссизе, яги, гьанже, мисалалъе, как бухьана гьас, как бухьараб мехалъ имамасда цеве ккун вукӀилъана, яги саламги кьун нахъвуссила, яги какдаса ватӀалъизе ниятги гьабун, цӀидасан нахъун какги бухьун, имамас как бухьун хадуб лъугьина какилъе. Гьедин гьабичӀунани гьасулги как букӀуларо. Ва гьединанго алхӀамги аттахӀиятуги, гьебгиха алхӀамуха, мисалалъе, къаде-бакъани каказулъ нилъего цӀалулаха. Гьединисел гьел каказулъги, хутӀарал каказул аттахӀиятуги, гьел руго нилъеего чияс, щибав чияс жине-жине цӀалулеб. Гьеб бакӀазегицин рекъараб буго, беццараб буго, имамасдасаха дагь нахъе кколел хӀаласан нахъун цо дагьаб хадуб бахъарккун гьагъадин цӀализе. Ай, гьагъас гьанже имам рукугӀалде уларевищ илан гьикъанани, гьаб бакӀаздаги имам живгоги вукӀинаха, алхӀамал хадуб цӀалулев, сураби цӀалулев. Гьенибги гьесиеха маъмумасе гьеб бакӀалагицин имахалъ рагӀун цӀалулел рукнабазулъ. Дида бараб жо гьечӀо, дидаха цеве кколел, нахъа кколел лъазе кӀоларуланги абун, имахалъ букьухъе алхӀам цӀаличӀого, рекъараб буго имамасда нахъа кколел хӀасан дагьха цо дагьаб хӀинцго цӀализе. Ва гьединанго киналниги гьарулелщинал рукнаби какилъ, гьелгиха имахалъ имамасда цадахъ ккезаби, гьебги какараб буго. Гьанже мисалалъе, Аллагьу акбар гӀодове улаго, цадахъ гӀодове улев, Аллагьу акбар абизе байбихьан киниги гӀодове улев вуго. Гьеб какараб бугоха. Бищунго рекъараб буго, имамас Аллагьу, гьанже щибаб хӀаракат, движение букӀула, гьаб какилъха, гьаб рагӀизе гьабулела цадахъ движениеги кколеб. Мисалалъе, алхӀамги цӀалун лъугӀун, инихъин вуго гьанже рукугӀал гӀодоре къулун, инихъин лъабал ункъал ракатал. Гьеб мехалъ Аллагьу абиги, кверал рурхун гӀодоре къулиги цадахъ букӀизе ккола. Акбар абиги, квералги накабазалъун ритӀун чӀейги цадахъ букӀизе ккола, гӀодоре къули. Абиги, движениеги, лъугӀиги кӀиялъулго цадахъ букӀизе ккола. Гьагъадинан имамас, цеве вугев имамас гьагъаб жо гьабулеб бугонани, маъмумасеги бигьа букӀула, гьагъас гьагъаб гьабун, абулеб жо абун, Аллагьу акбарилан абун, имамас абун лъугӀараб мехалъ гуронани, гьасги жинго движение байбихьичӀонани, имам витӀун ккола. Мекъи кколаха, гьав имам жинилго Аллагьу абияла цадахъ гӀодове къулулев вукӀунани, маъмумасги гьада абиялаго цадахъ гӀодовеги къулев вугонани, имахалъ гьеб хасулха жамагӀаталъул хиралъи хвезабулеб жо буго. Гьединлъидал гьелъиеги хаймахалъ рекъараб буго, гӀемерисеб хадуб как батулел чагӀазул букӀулеб гъалатӀ буго, имамас алхӀам рагӀун цӀалулеб бакӀаза, «Валаддаллин» абулеб бакӀаза, имахалъ щибав маъмумасе, хадуб как батулев чиясе «Аллагьумма гъфирли» абизе лъикӀаб буго, хадуб «Аминра, я Раббал гӀаламин». Имахалъ гьагъадинан абичӀого, ягиха цо имамас хӀухьел бусизегӀаниги чӀезеха. Имамасул «Амин, Раббал гӀаламинал» хадуб цадахъ ккезабизе бугонани, гьеб буго бищунгоха, цинги малаикзабазги гьав хадур как батулел чагӀазе мунагьал чури тӀалаб гьабулеб жо. ГӀемерисел гъазул гъалатӀ букӀула, «Ладдаллин» абун лъугӀун букӀуларо, «Амин, Раббал гӀаламин» ахӀдезе байбихьула. Аб дуба цебесеб кӀварабго халатаб аятги цӀалун лъугӀун, хӀухьелги лъугӀун, хӀухьел бусизегӀан имамасул гьагъаб заман толаро, хапун «Амин, Раббал гӀаламинги» абун, жидеего малаикзабазул мунагьал чури щвезе букӀараб кири, гьеб мунагьал чури щвезе толаро жидецаго жалго гӀедегӀун. Гьединлъидал хадуб как батулел чагӀазе рекъараб буго «Аллагьумма гъфирли, амин, я Раббал гӀаламин» абизе. «Аллагьумма гъфирли» жидеего абилаха, «Валаддаллин» имамас абун лъугӀараб мехалъ, гьеб мехалъ жидеего «Аллагьумма гъфирлиги» абун, «Амин, Раббал гӀаламин». Гьагъаз гьагъаб абулеб заманаялъ имамас хӀухьелги босун букӀула цинги. Как, гьанже хадусебги шартӀ асанахун имамасул гьединаго хадуб как батулел чагӀазул бугоха, имамасулги хадуб как батулезулги цого какал рукӀин. Гьанже имамасха гьаб жаназалъул как балеб бугонани, яги бакъ муцӀккоялъул как балеб бугонани, гьеб тун батӀаяб хутӀараб фаризаяб щуябго какалъул цониги базеха бегьуларо, ай рикӀкӀуларо. Ва гьединанго рикӀкӀула кӀигоха батӀа-батӀаяб нияталъул как батаниги, ва гьединан кӀиго батӀа-батӀаяб ракагӀаталъул как батаниги, гьелги рикӀкӀула. Щайгурелъул, бадлеб къагӀида щибаб цоялъулха цого букӀиналъ. Ва гьединанго, мисалалъеха, рогьалил как бадулев имамасда хадуб маркӀачӀул как базе бегьула. Ва гьединанго бецӀун къаде как базе бегьула, има цоги фаризаяб как бадулев чиясдаха. Мисалалъе, яги бецӀун как бадулев чиясда хадуб жибго цоги букьарабха фаризаяб цоги как базе бегьула. Гьагъадинанха бакъани какда хадуб, има боголил как базе бегьула. Ай, гьанже мисалалъеха, цо чи вуго жиндиргоха бецӀун бакъани как бадулев, дица гьеб мехалъ боголил какде щвараб мехалъ, дас абулеб дица бецӀун бакъани как базе бугилан, дас бадулеб какда хадуб дица дирго как базе бегьула. Яги дица дасда хадуб как бан лъугӀараб мехалъ, дас абулеб буго дица бакъани бецӀун как бадулев вукӀаравилан, гьалъул къварилъи гьечӀо, дица боголил бан батаниги. Гьединангоха нилъер мазгьабалда рикӀкӀула суннатал какалда хадуб фаризаяб как баниги, гьебги рикӀкӀула. Мисалалъе, Абу ХӀанифа мазгьабалда гьеб рикӀкӀулароха. Гьединлъидал нилъер мазгьабалдаги хилифлъиялъ ккечӀого рукӀизе абулеб буго, гьеб суннатал какалда хадуб фаризаяб базегӀан жинцаго чияс живго вукӀун базе лъикӀаб бугилан абун. Цо-цояз абизе бегьула, гьенибха жамагӀат щвей, гьеб рекъараб гьечӀищ жинцаго базегӀан абизе бегьула, гьелъиегиха жаваб буго, гьев чиясеги рекъараб буго, гьагъаб мазгьабазул хилиф кколеб бакӀ. Мисалалъе, Абу ХӀанифа мазгьаба имамас абулеб бугоре, гьеб как букӀуларин, малъуларин гьев чиясулин абулеб буго, гьеб жамагӀат рикӀкӀуларилан. Гьединлъидал гьаб хилифали ккечӀого рукӀизе, нилъее жамагӀатги щвезе бокьун батани, щибха нилъеца гьабизе кколеб? Нилъецаго какги ахӀила, нилъецаго къаматги гьабила, гьединан гьабураб гьебги цинги жамагӀат, ай, малаикзабаз хадуб жамагӀат бараблъун рикӀкӀизеги рикӀкӀула. Ахирисебги шартӀ алсанахун бугоха жамагӀат гьабун как баялъул, гьебги буго цо бакӀалаха жал рукӀин. Гьеб цо бакӀал рукӀиналъулги, имамасдаги, имамасда хадуб как бадулев чиясдаги гьоркьоб манзил букӀизе бегьуларо 150 метралдаса цӀикӀкӀун. Ай, 300 натӀалдаса цӀикӀкӀун манзил гьоркьоб букӀизе бегьуларо. Ай, гьеласаха цинги гьеб гьоркьоб манзил цӀикӀкӀанани, гьев чагӀазулха как малъулароха. Ва гьединангоха къварилъи гьечӀо гьезда гьоркьобха цинги гьал хӀубал, ягиха цо комната киниги гьабураб бакӀ буго, мисалалъе, цо бакӀ. Гьагъадинси бакӀал кколел ругонани къварилъи гьечӀо, яги къадал кколеб батаниги гьимаги къварилъи гьечӀо. Ва гьединангоха гьимахалъ гьав имам вугел рахъалехун ине кканани, мугъги сверун тирун ине кколатананигицин, гьимахалъ цебесеб кьерда гьал ругел чагӀи, гьазда цебесана гьоркьобха муцӀа батичӀонигицин, гьимахалъги жамагӀат букӀула. Амма гьадаб муцӀа букӀизе кколаха, мун букӀараб махалъ гьоркьоб, ай, имамасухъеха, имам вугел рахъалахун нух бугеблъун букӀизе ккола. Нух бугилан абуралъ магӀна буго, рахараб букӀизе бегьуларо гьадаб муцӀа. Рахан батанани, гьима жамагӀат букӀулароха. Цоцахъе гьоркьобе нух батанани, гьимахалъ цоги бакӀал, цоги рукъо жанир рукӀунилан абун къварилъи гьечӀо, бегьула гьединанги как базе, жамагӀат гьабун как базе. Гьелги ругоха, ай, гьимахалъ гьединсе гьел бакӀаза, къиблаялде цониги чи гӀагарлъун ватанани имамасдаса, гьеб бакӀалдаги как малъулароха. Ай, гьеб букӀина, гьелъул магӀна букӀина, къиблаялде гӀагарлъин абураб жоялъул магӀна буха, имамасдаса цеве ккун ватанилан абураб жо. Гьанже имамасда хадуб как баялъул хӀукмуйилан абунани, гьебги бугоха, тӀоцебесеб иргаялда бищунго хирияб буго имамасул Аллагьу акбар как бухьиялда цадахъго хадуб гъвезабун Аллагьу акбар абе. Такбиратул ихӀрамил абулала, как бухьиналъул Аллагьу акбаралда хадуб гъвезабун имамас как бухьан кини как бухьи. Гьеб буго кутакаласанахун хиралъи цӀикӀкӀараб, цинги хасаб хиралъиги жиндилъ бугеб, кутакаласанахун цинги жиндир хиралъиха жаниб бугеб, гӀемерал хӀадисал ва гьединагоха хиралъаби жиндилъ бицараб. Ай, жамагӀаталъул хиралъиго гьела жаниб бугин абулелги руго гӀалимзаби. Ай, кутакаласанахун гъанлъица тӀадчӀей гьабизе кколеб, имам цеве вахъан киниги, гьанже хадур цинги как бухьизе хӀадураллъун рукӀин. Гьанже имамас алхӀам цӀализе байбихьизегӀан гьагъаб какилъе лъугьине лъугьун ватанани, гьев чи вукӀулев вуго, гьелеб как бухьан кини как бухьараллъун. Имамха, мисалалъе, атахӀияталги вукӀун, гьимахалъ хадуб ахирисеб атахӀияталги кӀивихьана нилъеда. Гьимахалъ гьаб ифтирашилан абураб гӀодукӀиялъ гуреб, таватурал гӀодукӀун вихьана нилъеда. Ай, кванараб хӀетӀеги борхизабун, квегӀаб хӀетӀеги гьаб гьудуриял гьоркьосанахун биччан, гьимахалъ квегӀаб рухъе къотӀиялда рехун, адиги варччун гӀодукӀун имам вихьараб махалъ бичӀчӀана ахирисеб атахӀиятал вукӀи. Гьимахалъ хьул буго, мисалалъе, нилъедаха какичурал чи рихьана, яги хадур рачӀунел чи руго, яги нилъедаха лъала гьаб нухда бугеб мажгитги букӀун, гьанир гьимахалъ гӀемерал цере нахъе чи рачӀулеллъиги лъан, ай, нилъеда лъалеб буго нахъеги чи рачӀулеллъи. Гьедин лъалеб бугонани, гьимахалъ гьаб какилъе лъугьинчӀого, ихтияр буго гьав чиясул цӀияб жамагӀат бачӀизегӀан чӀезе, дазда цадахъ цӀиясанахун, гьадаз цадахъ как базе. Амма гьедин батананигицин, рекъараб бугилан абулеб буго, гьаб жамагӀаталда цадахъ атахӀияталда гьав чӀун вугеб махалъ какги бухьун, цинги гьасда гьаб атахӀияталги цӀалун как бухьиларищха, как лъугӀиларищха? Как лъугӀараб махалъ гьас жинго как адиги вахъун щварабалсанахун бала, как бан лъугӀараб махалъ, гьимахалъ цӀияб жамагӀат бачӀараб дазда цадахъги бала, цӀи гьабун, как ниятги гьабун. Гьанже гьелъулги ха буго, мисалалъе, гьаб атахӀияталъул гӀанасеб къадар гурунани чиясе какил щун гьечӀунани, гьимахалъ гьагъаб жамагӀат щваравлъун вукӀула гьев чиги. Ай, кигӀанасеб щвананиги гьаб жамагӀаталъул кири щваравлъунги вукӀула, атахӀияталъул къадаралъул жамагӀат щун батанигицин. Гьанже цӀияб жамагӀат бачӀараб дазда цадахъ цӀи гьабулин ниятги гьабилаха. Гьадабго фаризаяб какха. Гьединлъидал гьеб ихтияр буго чиясул цоги жамагӀат бачӀизегӀан чӀезеги, жинго суннат аттахӀияталъул какги банха, ихтияр буго чиясул гьазда цадахъ гьагъаб какги бан, как бан лъугӀараб мехалъ цӀи бачӀараб жамагӀаталда цоги цӀи гьабун нахъе как базе. Гьанже какги бухьун, аттахӀиятал имам чӀун ватараб мехалъ, какги бухьун, гьав имамасха салам кьунани, гьаб аттахӀияту цӀалун лъугӀизегӀанго тӀаде рахъила. Ва гьединго какги бухьун, бухьараб сагӀаталъго имамас салам кьунани, гьав вахъун чӀараб бакӀалаго гьасие махалъ жинилго щвараб бакӀалдаса нахъун как бачилаха гьас. Ай, вахъун чӀараб бакӀалдаса нахъун как бан лъугӀизабила. Аллагьу акбар, гьанже имамасха какги бухьун, алхӀамги цӀалулев ватана нилъеда имам. Нилъ щвана, нилъеда лъалеб гьечӀо, гьанже щиб гьабулеб буго имамасилаха. Гьеб махалъ нилъеца алхӀам цӀализе байбихьан киниги, имам гӀодов ваана. Нилъ алхӀамги цӀалун лъугӀизабичӀого имамасда хадур гӀодоре ина. Гьединан араб гьеб как, гьеб алхӀам имамас барччула гьебха. Ай, щиб ватананиги, щиб ракагӀатал ватананиги, щиб гьабулев ватананиги имам вугеб бакӀалде хадув ина какги бухьун. Ва гьединанго гьанже какдеха кватӀун вачӀарав, гьасда рекӀеде кканани, жиница как, ай, алхӀам цӀалун лъугӀизегӀан гьав чи рукугӀалде инилан, гьасул хӀинкъи батанани, гьас агӀузуги бахъиларо, важагьтуги цӀалиларо, вачӀинаго гьеб махалъ алхӀам цӀализе байбихьила. Щайгурелъул, важагьту цӀалиги агӀузу бахъиги гьеб буго суннатаб, цинги алхӀам цӀали гьеб буго тӀадаб. Гьанже гьав важагьту цӀалулев хутӀана, яги агӀузу цӀалулевги хутӀун, алхӀам цӀалулевгӀан заман лъугӀичӀого имам рукугӀалде анани, гьаве махалъ агӀузуялъул къадаралъ яги важагьтуялъул къадаралъ тӀадаб буго гьасда цинги гьаб алхӀам цӀалун лъугӀизабизе, гьалъул къадаралъ. Гьебги цӀалун лъугӀизаб гьабун гурого, гьав имамасда хадув инеги инаро. Ва гьединан гьеб бараб, гьединан гьелдаса хадув имам щиб цинги позициял ватаниги вугеб бакӀалиги ина, има как бан лъугӀараб мехалъ цо ракагӀат тӀадеги бала. Ай, гьасиеха ихтияр букӀинчӀо фарзги тун суннаталеха машгъуллъизе. Ва гьединанго имамха рукугӀалда вугеб мехалъ гьас цинги как лъикӀ-лъикӀ лъугьанани, гьав алхӀамги бугелъуб тун, гьаве мехалъ рукугӀалде имамасда хадув ина. Гьагъаб рукугӀалдеги ун, имамасда хадуб «СубхӀаналлагь» абизегӀанасе къадарниги щванани ракагӀаталъул, гьев чиясул гьеб ракагӀат рикӀкӀула, алхӀамги имамас барччула. Гьанже как лъикӀ лъугьараб мехалъ имам рукугӀалда ватанани, яги гӀодове къуларабха суждаялда ватанани, кив ватананиги, гьеб мехалъ гьев щвараб бакӀалдаса нахъун вугеб бакӀалде гӀодовеги къулун, щвараб бакӀалдаса нахъун кив ватананиги вугеб бакӀалдаса нахъун бачилаха как. Ва гьединанха гьеб мехалъ гьеб рукугӀалдаса хадуб, гӀодове къулалдаса хадур гьарулелщинал жал киналго суннаталги цӀунун, киналго букӀине кколел хӀасан цӀализе цӀалун гьабизе тӀадабги буго. Гьеб ракагӀат гьесул рикӀкӀичӀониги, как бан лъугӀараб мехалъ ракагӀат тӀаде базе кканиги. Ва гьединанго цо ракагӀаталъ кватӀарав маъмум вугонани рогьалил какда, цинги кӀел ракагӀаталде щваравха, кӀел ракагӀаталдаса рукугӀалдаса тӀаде рухараб мехалъ Магьдина цӀалулаха жамагӀаталъ. Гьединан гьезда цадахъ тӀоцебесеб ракагӀаталда гьас Магьдинаги цӀалила, имамас салам кьураб мехалъ тӀадеги вахъун, цинги жиндирго кӀел ракагӀаталдаги гьагъа Магьдина цӀализе ккола. ХӀасилу калам, гьавха имамас гьабизе ккеялъ гьас гьарунщинал жал, гьагъаб жиндирго ракагӀаталъулъ гьаризе кколел жал гьас гьаризе ккола. Доба цебехун гьабун букӀанилан абун аса кколаро. Ай жиндирго тартибалда гьасда тӀадаб букӀула рихьизарул жал гьаризе. Гьанже кӀиго ракагӀаталъ кватӀарав чи, нилъеда лъала тӀоцебесеб кӀел ракагӀаталда алхӀамалда хадуб сура цӀалула. Лъабабилеб-ункъабилеб ракагӀаталда сураби цӀалуларо. Гьанже кватӀун вачӀарав чи щвана лъабабилеб ракагӀаталде. Гьас алхӀам цӀалун лъугӀан киниги имам лъабабилеб-ункъабилеб ракагӀаталда гӀодове улев вуго. Цинги гьасги гьеб мехалъ лъабабилеб-ункъабилеб ракагӀаталда имамас салам кьураб мехалъ, тӀаде вахъараб мехалъ, гьас имамасдаса ватӀалъизеги ватӀалъун, жиндирго сураби цӀализе ихтияр гьечӀелъидалха, кватӀарав чи имам гӀодов ан кин гӀодов ине ккола. Гьагъадин ккеялъха хутӀана гьасухъ гьагъал алхӀамалда хадуб цӀалулел сураби, гьас гьал лъабабилеб-ункъабилеб ракагӀаталда цӀализе бегьула, суннат гьаруго гьасиеги. Ва гьединанго имам рукугӀалда вукӀун, яги суждаялда вукӀун, яги аттахӀияталда чӀун вукӀун, ай гӀодоре къулулебха бакӀаздаги вукӀун, маъмумас как бухьани, гӀемерисезул гъалатӀ ккола, гьаб какилъе лъугьиналъул Аллагьу акбарги, гӀодове къулиялъул Аллагьу акбарги цадахъ ккезабула цо-цояз. Кинха букӀула? Гьанже мисалалъе, имам вуго суждаялда чӀун. Гьасеб мехалъ Как бухьулаго Аллагьу акбарилан гьаб гӀодов къулулев вуго, яги рукугӀалде гьадин гӀодов къулулев вуго Аллагьу акбарилан цо Аллагьу акбаралъун. Гьал какил рукнабасан ахун бугоха какил эхети. Какил рукнабасан буго как бухьиялъул такбир бачи. Такбир, Аллагьу акбар абиги, вахъун чӀеги кӀиябго рукнулъун батанани, кӀиябго цоцазда хурхарабги батанани, гӀодове къулиялда цадахъ Аллагьу акбарги абун гьав какилъеги лъугьанани, гьасул гьаб как букӀуларо. Щайгурелъул гьас цо какилъ данде гьабулеб буго гӀодоре къулиялъул суннатаб такбирги, как бухьиналъул такбирги. Гьеб кӀиго такбир, кӀиго цинги магӀна, кӀиго гьабулеб жо цо такбиралъ жаниб бачулароха. Гьединлъидал вахъун чӀараб, витӀун чӀараб бакӀалда букӀизе ккола какилъе лъугьиналъул Аллагьу акбар. ГӀодове букӀанани Аллагьу акбар нахъеги абун букӀани унге. Гьаб гӀодоре, аде гӀодоре къулеб мехалъ Аллагьу акбар аби, гьеб жо суннатаб жо. Какилъе лъугьиналъул Аллагьу акбар цӀан витӀараб бакӀалда вукӀине гьеб жо буго тӀадаб жо. Цин какилъе Аллагьу акбар какилъе лъугьина, хадуб гӀодове къулеб букӀина цоги Аллагьу акбаралъун. Гьедин гьечӀунани гьев чияс как холо. Гьединанго имамасда хадуб как балев чи, гьевха нахъаги ккезе бегьула, цинги нахъа ккараб мехалъ, ай, какдасаха ватӀалъизеха ихтияр буго какилъ вугев чиясе, амма какилъ вугеб мехалъ ватӀалъанани чи, имма гьев чиясаха ватӀалъун хадусала жамагӀаталъул кири щолароха. Гьев ватӀалъиялъеги шаргӀияб гӀузру букӀизе кколаха. ШаргӀияб гӀузру гьечӀого ватӀалъанани, имахъал щибгоцин какил хиралъи гьечӀого, имахъал ватӀалъарухъун вукӀу. Гьанже цоги диналъул вацазул гъалатӀ асанахун буго, как бухьун батараб мехалъ мажгитал рекерула. Яги дура мажгиталде цере щвараб мехалъ ракагӀат даб къамат гьабулеб рагӀараб мехалъ има рекерула. Рекериги гӀедегӀиги бегьулароха. Гьанже гьагъаб гӀедегӀиялалъун, мисалалъе, щвана гьав ракагӀаталде, гьекдилаго, угьдилаго бухьана гьас какги. АскӀор ругезеги мешатги гьабуна, има женевги хал цӀалулеб жоялъулъ, има хал квал-квал гьабуна. Гьанже гӀедегӀичӀого берцинго лъун вукӀаравани, гьав кватӀизе вукӀана цо ракагӀаталъ, мисалалъе. Гьагъадинан кватӀун, гьагъа гӀедегӀизеги гӀедегӀичӀого гьав вачӀанани, амма гӀедегӀун вукӀарав, щвезеги вукӀарав, гьав гӀедегӀичӀого вуклъарав гьагъасул гьагъаб кватӀи, гьагъасул гьав векерун щвезе вукӀиялъул гьагъаб бакӀалде борчӀун ккараб гьагъаб кири хиралъи гьав чиясе Аллагьас кьула гъасе. Ай, цо ракагӀаталъ кватӀана гьавха, гӀедегӀичӀого вуклъиналалъун. Амма гӀедегӀун вуклъун вукӀаравани гьадаб даб ракагӀаталъ успеть гьавизе вукӀана. Гьадаб ракагӀаталде заманиялда вачӀаралъул киниги гӀедегӀичӀого вуклъанани кири щола гьав чиясе. Гьебги бугоха, имахалъ нилъ гӀедегӀизе бегьулароха, мажгиталда жанир рекеризе бегьуларо. Гьединанго, гьаб правила буго киналго жамагӀат каказе рузманалъул как хутӀизегӀан. Рузманалъул какалда гӀедезе ккола. Ва гьединанго гӀужда бадулеб, цинги дагьаб жамагӀат хирияб буго, дагь кватӀун хадуб бадулеб гӀемераб жамагӀаталса. ГӀемерисезул букӀулеб жо буго аб, аскӀоб авал мажгитги букӀун, мавлид цӀалулеб бугунани, как ахӀараб махалъ, дура рукъурго чӀула, гьеб дова мажгиталде вачӀулев цо кӀиго чиясдаса гӀемерали нилъер гьаниб мавлидалго ругила, нилъ рукъур рукӀинарищ дилан гьабун. Гьеб мекъи пикру бугоха. ГӀужда бадулеб гьагъаб жамагӀат дагьаб чиги ругел жамагӀат хирияб буго, хадуб кватӀун бадулеб, имахалъ гӀемерал чиги ругел жамагӀаталса. Гьанже гьединанго цогиха хӀукму васанахун бугоха, ай, жамагӀат какалъулха. Гьаб рузманха тӀадаб бугоха жамагӀат гьабазе. Гьеб жамагӀат гьабун гурого рузман базеги бадуларо. Ва гьединанго гьеб жамагӀат гьабун как баялъул, гьелъулъ буго гӀаламат, гьеб бакӀалда исламалъул, исламги бусурбабиги рукӀин, мажгит букӀин гуро гӀаламат бугеб, цоги-цоги жал гуро гӀаламат бугеб, гӀаламат буго жамагӀат какде гӀадамал хьвадулел рукӀин буго. Ва гьединанго бихьиназеха фарзул кифаятги буго. Авал мажгитазда ругезеги гьединангоха тӀадаб буго, цинги как ахӀулел рагӀармал жидерго авал мажгиталде ине. Ва росулъ цо бакӀалда жамагӀат бананиги киназда аса кколалин абун, гьелъ гуккизеха чӀезе бегьуларо. Ай, буго, имахалъ, бергьараб рагӀи, Гьагъаб авал мажгиталъул чагӀазаги, щибаб авал мажгиталъул чан мажгит батаниги, гьагъалъеги гьагъ 40 мадугьал гьагъаб бакӀалде вачӀизе кколин абураб правила буго гьениб. Фарзул кифаяталъул магӀна бугоха, цонигияз гьабунани киназего ас хӀакъ кколин абураб жо. Амма авал мажгитал рикӀкӀунги гьагъазул мадугьалзабиги, гьагъаб как ахӀулел рагӀанщиналги гьагъалгиха гьаб какде ине ккола. Гьединлъидал гьагъаб бакӀазегиха, гьимахалъ гьагъаб фарз гьаза аса ккезе ккани, гьаб бакӀал жамагӀатал чи ине ккола. Как ахӀизеги, гьимахалъ гьезиегиха гьебго гьединисебго фарз буго. Гьединлъидал гьеб жоялъ гуккизе чӀезе балароха. Гьединанго гьеб жамагӀат какги ахӀулеб рагӀун, жиндир шаргӀияб гӀузруги гьечӀого рукъов чӀарав чи, гьев чиги хаймахалъ мунапикълъи ккола, гьеб жамагӀат как гьеб авал мажгиталда цониги час бачӀого хутӀанани. Ва гьединанго гьеб авал мажгитахъ байги, авал мажгитахъ гӀадамал хьвадиги, мажгитал райги, гьеб кинабго бугоха исламалъул гӀаламаталдаса нахъун. Лъималазеги амру гьабизе ккола, цинги гьеб жамагӀат какде хьвадейилан абун. Ва гьединанго гьитӀинаб къоялъ нахъего гьезиеха гьеб рукьи букӀизе, ругьунлъизе, гьезие гьеб малъизе ккола, рачизе ккола. Гьанже цо бицараб жо бичӀчӀуларел рукӀула 7 сон базегӀан ругел лъимал. Гьединисел лъимал гуро, 7 сондаса тӀаде ругел, гьел рачилаха. Бицараб жоги бичӀчӀулел, малъарабги гьабулел, гӀалагъважа гьечӀел, расандулар кӀанцӀуларел лъимал ратанани, ягиха цогиха хъублъи гьабуларел лъимал ратанани, гьезиегиха бегьула гьебха. Гьединангоха, жамагӀат как гьабун базе бугоха, цинги гьедин суннатал каказегиха. Гьединисел гӀид как, гьединангоха таравихӀ какал, гьединанго витруялъул какал Рамазан моцӀалъ, гьединанго бакъмуц ккоялъул, гьединанго цӀад гьариялъул. Гьезиеги бугоха жамагӀат гьабун как базе лъикӀа. Гьединанго щибха лъикӀаб бугеб жамагӀат гьабун как бадулеб мехалъилан абунани, лъикӀаб буго цӀакъго халат гьабичӀого имамасе цинги цебе как базе лъикӀаб буго. Гьединанго къамат гьабун хадуб гурунани, руге-ругелъуса тӀаде рахъичӀого чӀезеги лъикӀаб буго. Гьанже цӀакъго кӀудияб халатаб мажгит буго. Гьеб мехалъ хӀинкъи буго, гьав къамат гьабун лъугӀун хадув гурунани, гьав тӀаде вахъичӀунани, имамасухъа Аллагьу акбарил такбирги аб какилъе лъугьинеги лъугьун, имамас алхӀамги цӀализе байбихьун, такбиратул ихӀрам борчӀун ккелин. Ай, Аллагьас имамас как бухьан киниги, имамасда хадуб как бухьизе кватӀилин абураб хӀинкъи батанани, гьеб мехалъ бегьула къаматги гьабулаго, дурецасе кьерде рилълъине. Гьебги бугоха, гьеб нилъеца гьаб цӀакъго халат гьабизе бегьуларин абураб жоялдаса нахъун бичӀчӀизе бегьуларо, гӀедегӀун как базе кколин абураб жоги бичӀчӀизе бегьулароха. Ва гьединанго гьанже мажгиталде щвараб мехалъ нилъеда къамат гьабулеб батани, гьеб къамат гьабизе заман щун батани, гьеб мехалъ рекъараб буго гьаб къамат гьабун лъугӀизегӀан чӀезе, яги гьеб мехалъ эхетун чӀезе. Гьанже къамат гьабизегӀан цебе как базе, суннат как бан лъугӀулевлъи лъалеб бугонани, гьедин базеги бегьула. Мисалалъе, будунас Аллагьу лиллагь цӀализегӀан, дугӀа гьабизегӀан лъугӀулин как балилан ракӀчӀеб батанани, гьедин гьабизе бегьула. Гьедин ккечӀого кватӀанани, гьав вукӀула гьеб мехалъ суннаталъухъха, гьаб как бухьиналъ Аллагьу акбар цӀакъго хирияб буго, гьеб как бухьиналъ Аллагьу акбарале щвей, гьеб цебесеб буго суннат какги бан Аллагьу акбар бухьияле кватӀизегӀан. Цо рахъалдаса нахъун кидаде лъугӀила, гьеб мехалъ хадуб гъвеладай илан пикраб база яги как гӀедегӀулезе гьабулев вукӀизегӀан, гьеб мехалъ жиндирго какги бачӀого, суннатги бачӀого, къамат гьабизе заман щвараб мехалъ эхетун чӀей гьебги лъикӀаб буго. Гьанже как Аллагьас, ав имамасда хадуб эхетиялъул тартибилан абунани, гьебги бугоха, кӀиго яги гьесдаса цӀикӀкӀун как бадулел чагӀи ратанани, гьел чагӀи гьеб мехалъ нахъасеб кьерда чӀелаха имамасда хадур. Гьезда цӀанвитӀун цеве цо кьелалъ цеве имамги чӀела. Гьанже имам бихьинчиги вукӀун, гьеб мехалъ гьасда хадур ругел руччаби ратанани, яги цо чӀужугӀадан ятанани, гьай цо чӀужугӀадан гьайги бихьинчи киниги аскӀов чӀеларо. Гьай чӀужугӀадан да кӀиго-лъабго бихьинчи киниги кьелалъ дора нахъа чӀела. КӀиго чи ратани, кӀиго бихьинчи ватани как бадулев. Гьалги гьеб мехалъ имам цевеги вукӀинаха, гьасдаса гьеб мехалъ гьал хӀатӀазул манзилалъ нахъехун, цо дагьав нахъехунха, гьав имамасул хӀатӀихъинкӀаза нахъа гьасул хӀатӀикилчал кколедухъ, гьагъадинан хадуб как бадулев вукӀина. Гьанже цо гӀади чи вачӀанани, гьадав как бадулев, цадахъ как бадулев чи вукӀина кванай рахъала. Гьеб мехалъ гьав как бадулев чи цӀад дагьабги рикӀкӀадегӀун чӀанани, гьав кӀиго чи вуго как бадулевха, дагьав рикӀкӀадегӀун чӀанани гьав как бадулев чи, гьеб мехалъ жамагӀат гьабун хиралъи гьав чиясе щоларо. Гьанже как бадулев чи, имамасда хадув как бадулев чи кванай рахъала чӀун вугонани, гьеб мехалъ цогияв гӀади вачӀанани, гьав цояв гьеб мехалъ квегӀаб рахъала чӀела. КвегӀаб рахъал гьавги чӀун, гьав кӀиявго нахъехун ина. Нахъехун араб мехалъ, аскӀо-аскӀо рукӀулев духъа гьадин чӀезеги чӀела. Гьединанго бегьула, имамги цеве ине бегьула. Гьав кӀиявго аскӀо чӀарама, имам цеве инеги бегьула. Амма имам цеве иналдаса кӀиявго нахъе иха рекъараб буго. Гьанже суждаялда рукӀун яги рукугӀалда рукӀун гьав гӀади чи вачӀанани, гьеб мехалъ гьагъаб эхетараб бакӀалде щвезегӀан руге-ругелъул рукӀина. Эхетараб бакӀалде щвараб мехалъ кӀиявго нахъе ина гьеб мехалъ. Ай, рукугӀалдаги рукӀун нахъе инароха. Гьанже имамасдаги, хадуб как бадулесдаги гьезда гьоркьоб лъабго натӀаласа цӀикӀкӀичӀого букӀизе лъикӀабги буго. Ай, метраги бащдаб букӀинаха. ГӀага-шагарго. Гьанже кӀиго бихьинчиги цо чӀужугӀаданги как бадулел ратани имамасда хадуб, гьеб мехалъ гьав кӀиявго бихьинчи аскӀо-аскӀо рукӀина. Имам цеве, цо хадусеб рядала, гьав кӀиявго бихьинчи гъазасаги хадусеб рядала чӀужугӀадан. Как бадулеб мехалъ имамасда хадур бихьиналги, руччабиги, лъималги ругонани, гьеб мехалъ тӀоцебесеб мухъда бихьинал чӀела, гьезаса хадур васал, лъимал чӀела, гьезасаги хадур руччаби чӀела. Гьал цере рехсарал гьал тартибал какда хадур чӀеялъул цинги хвезабун бугонани, гьеб мехалъ хиралъиги холоха. ТӀоцебесеб мухъда чӀезе чӀехӀелал гьечӀонани, тӀоцебесеб мухъда лъимал чӀезеги бегьула. Ай, лъималазда тӀоцебесеб мухъ цӀезабизеги бегьула. Руччаби киданиги бихьиназда аскӀор как бадулеб мехалъ чӀолароха. Гьел чӀола нахъехун. Гьанже гӀемерал мухъал ругонани, гьеб мехалъ щибаб мухъда гӀага-шагарго метраги бащдаб, яги гьелдаса дагьабха, дагь гьабун гьединан чӀелаха. ГӀага-шагарго 48 сантиметр бачӀула гьалъулха, гьеб мехалъ лъабго нухалъ 48, гьеб букӀинаха гьеб мехалъ 154 илан абун букӀинаха гьелъул сантиметр. Ай, 144. Гьанже бищунго хирияб буго тӀоцебесеб мухъ, хадуб буго кӀиабилеб мухъ. Бищунго беццарабги буго тӀоцебесеб мухъха кванай рахъала, ай, имамасда хадуб буго, имамасда хадуб чӀолеб буго бищунго хирияб, буго бищун хирияб. Гьелдаса хадуб кванай рахъалехун гьав чиясдаса, хадуб мехалъ квегӀаб рахъалехун. Имамасде цӀикӀкӀун гӀагарда бугебгӀан, гьедигӀан хириябги букӀула. Гьеб мехалъ аскӀоб бугеб квегӀаб рахъалдаса рикӀкӀад бугеб кванараб хириябги буго. Амма кванараб рахъ цӀакъго халалъунги букӀун, квегӀаб рахъала чиги чӀечӀого, квегӀаб рахъала цӀакъго дагьлъун ратанани, квегӀаб рахъала чӀей хирияб буго кванараб рахъала халатго чӀеялдаса. Какда тӀоцебесеб мухъда чӀей, гьеб буго цӀакъго-цӀакъха хиралъи бугеб гӀамал. Аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел гӀадамазда лъалеб букӀарабани тӀоцебесеб мухъда чӀеялъул хиралъи, гьелха цоцалъ рагъизе рукӀанила тӀоцебесеб мухъда чӀей щвезелъун. Гьединан гьеб цоцалъ рагъизе яле ккезеги ккун, гьезда гьоркьобха мужур бахъияле ккезе букӀанила, гьезда лъалеб букӀарабани гьелъул хиралъи. Ай, гьедигӀангиха мужур бахъун, гьединан гуронаниха тӀоцебесеб мухъда чӀеялъе чӀезе рукӀичӀилан абунха. Гьеб лъалеб букӀарабани гьезда. Гьанже тӀоцебесеб мухъда чӀезеланги абун, даб суждал арав чиясул гарбал мерхьун, яги дав тункубу къварун, гьагъадин гамун тӀоцебесеб рядале, тӀоцебесеб мухъде ине какараб буго. Аммаха гӀадамаз кӀвар гьечӀого тун батанани, тӀоцебесеб мухъда чӀей, гьеб мехалъ кӀиабилеб-лъабилеб мухъдаги чӀун ратанани, гьеб мехалъ мухӀканго адабалда берцинго цере ине какараб гьечӀо. Гьединанго мухъал ритӀизаралъулъги бугоха хасаб кири. Гьеб мухъал ритӀун гьечӀонани, гьел чагӀазегиха жамагӀаталъул кири щолароха. Цоги хӀадисалда абулеб буго, гьеб гӀадамазда гьоркьобха бакӀ тун бугонани, гьеб мехалъ гьелха букьа-букьа чӀунги ругонани, гьоркьоб бакӀги тун, гьеб бакӀал гьоркьоб шайтӀан лъугьулин абун. Ай, чӀолеб къагӀида бугоха, цоцазда гъужлуги цун, гьеб мехалъ хӀатӀалги цун гьагъадинанха. Гьанже гьаб бакӀалаги цо гьитӀинаб мухӀканлъи бугоха абизе рекъараб, нилъер руго цо-цо къокъа гӀадамазул гьаб хӀатӀал цвезари гуронани, гьал гъуждул цвей, хьалбал цвей гьечӀебилин ккараха. Гьаб хӀатӀал цвеялаго цадахъ, има гьал чагӀазха гьоркьоб гъуба метраги тун, хӀатӀал цвезе кколалинги абун, има гъубаха гъуждул цвели гьал риччадулел гьечӀонани, гьеб мехалъ гьал чи рукӀула гӀаксалда суннаталъул магӀна хвезабурал чи. Гьединлъидал суннаталъ гьаб хӀатӀал цвезари гуро шартӀ бугеб. ХӀатӀал цвезарияла цадахъ хьалбал цвейги, хьалбал цвезарияла цадахъ гъуждул цвейги. Гьеб гьечӀонани, гьеб цвеялъулги хиралъи букӀуларо. Гьанже гьаб нилъ ругеб заманаялъулилан абунани, гьебги бугоха, гьал пандемия буго, метр гьоркьоб тун чӀезе кколалин абураб жоялъул магӀнаги, гьеб бакӀазеги мехалъ нилъ чӀолел руго, нилъеги бокьун гуро, гӀузру букӀиналъ чӀолел руго, гӀузру тӀаса араб мехалъ нилъ рукӀарабго хӀалсан цун чӀолел руго, гьединлъидал гӀузруялдалъун гьоркьоб тӀубачӀого ккараб жо, гьеб Аллагьас цинги гьеб гӀузру гьечӀеб мехалъ гьабураб киниги хиралъи кьола Аллагьас, иншаллагьу рахӀман. Гьединанго имамасеха рекъараб буго как бухьизегӀан, кванар рахъалаги квегӀ рахъалиги балагьизеги балагьун, мухъал ритӀизарилан абизеги. ТӀоцесеб мухъ гьеб бугоха, имамасда хадуб бугеб мухъ, гьеб мехалъ гьелха цояб кӀаласа цояб кӀалалде щвезегӀан цӀун батичӀонигицин. Ва гьединанго гьеб гьезда гьоркьобеха минбар кколеб батанигицин. Гьанже мисалалъе, нилъерги буго абха лъабго болъо бугеб минбар буго гьоркьобе ккун, гьагъадин гьоркьобе ккунилан абунха, жамагӀаталъул хиралъи хвеяле, яги ха, имаха тӀоцесеб мухълъун рикӀкӀунгутӀияле щибгоцин къварилъи букӀуларо. Бихьиназе тӀоцесеб мухъ хирияб бугеб гӀадинан, руччабазеги ахирисеб мухъ буго хирияб. Гьел какил лъарулел какарал, жамагӀат какалъул лъарулел какарал пишабилан абунани, цӀакъго-цӀакъ халат гьабизе. Мисалалъе, рукугӀалде араб мехалъ 11 нухалъ гьугъура цӀалулел тасбихӀал цӀализе. Ва гьединанго мехалъ, какилъ мехалъ халатал сураби цӀализе. Гьединан цӀакъго халат гьабизе, хадур ругел чагӀазул ихтияр, изну гьечӀого, имамасе цӀакъго халат гьабизе какараб буго. Ва гьединанго хадуб как бадулев чиясеги имамасда цадахъ гӀадгӀуду къулизе гьебги цинги какараб буго. Метраги бащдаласа цӀикӀкӀун нахъе гӀун чӀезеги какараб буго. Ва гьединанго имамасда хадув цо чияс как бадулев ватани, квегӀ рахъал чӀезе гьебги какараб буго. Ва гьединанго мухъаласа ватӀа тӀун живго цо, яги ахирисеб мухъале ун чӀезе, имаха мухъги цӀезабичӀого хадусеб мухъале ине гьебги какараб буго. Гьанже мун муцӀикӀалаги чӀун вукӀун яги цо бакӀалаги вукӀун, гьеб мехалъ какилъе рачӀунел жамагӀаталъе мухъал ритӀизаризе улезе мешаяталъе чӀун ватани хадусеб рядала. Гьеб мехалъ гьениб цебесаха гали цебе тӀамунаниги, яги гьезе мешат кколареб хӀаласанахун, яги ккдасаги ватӀалъун, цинги мешат гьабулареб хӀаласанахун чӀезе, гьеб лъикӀаб бугоха. Ай, гӀадамазе мешатги гьабун, дун как бадулев вугони чӀезе какараб буго. Ва гьединанго нилъго жалго рукӀун, цо мухъдан жалго живго чиги чӀун как базеги какараб буго. Гьасда лъалеб батанани, яги рес, ай, хадуб как базе чи, цадахъ аскӀов чӀезе чи вачӀиялде хьул цӀикӀкӀараб батани, гьима бегьула. БатичӀунани цебесеб мухъаласа цо чи жинхъего нахъе цӀала, живго цохӀо, живго цо чиха кьерда гьечӀого вукӀизе. Гьанже лъида хадуб как базе бегьулеб, жамагӀат гьабун как базе? Ай, имамлъун щив вукӀизе бегьулев? КӀудияв, 15 сондаса гӀаде сон бугев чи, гьев чиясул жамагӀат букӀула балугълъиялде вахичӀесда хадуб. Ай, гьев балугълъиялде вахичӀев, гьев вукӀизе ккола киналго, цинги жамагӀаталъулги, имаха какилги, гьел шартӀал, рукнаби цӀунулевлъун вукӀизе ккола. ХӀурияв, свободный чиха, гьес как базе бегьула лагъасда хадуб. Вахъун чӀарас как базе бегьула гӀодукӀарасда хадуб. ХӀатӀал чурарас как базе бегьула имам МасхӀаби ретӀарасда хадуб. Каки чурарас как базе бегьула таяммум гьабурасда хадуб. Ва гьединанго кӀвашумухъалъул унти бугесда хадуб гьимахалъ, кӀвашумухъала унти бугес базе бегьула гьединса унти гьечӀесда хадуб. Ай, гьезулги жамагӀат букӀулин абураб магӀнаха. Ва гьединанго бецасха гьимахалъ гьав канлъи бугесда хадуб. Ва гьединанго Къуръан гӀекӀехъе лъалес цохӀо алхӀам гурин лъаласда хадубги базе бегьула. Ва гьединанго мунагьал лъанха, имахалъ, гьаруларевс, лъан мунагьал гьарулесда хадуб как базе бегьула. Ай, фасикъав чиясда хадуб как базе бегьула. Амма гьеб как ккарабуха. Ва гьединанго хӀаттаха, имахалъ, имамлъун тӀамизе фасикъав чи гьебгиха, имахалъ, мунагьлъун ккола гьебги. ГӀалимзабазеги ва гьединангоха ритӀухъал салихӀунал лъикӀал чагӀазеги, имахалъ, мунагьал гьарулесда хадуб как базе гьебги мунагьаблъун буго. Ай, загьирго жинго мунагь бахчуларо чиясда хадубха. ГӀадамаздаха рагьун, имахалъ, мунагь гьабулев чиясда хадуб как базе. Ва гьединанго мунагьаблъун буго гьединисе лъикӀал чагӀазе, имахалъ, бидагӀа агьлуяла хадуб как базеги. Щайгурелъул, гьединан гьев бидагӀа агьлу яги мунагьал загьирго гӀадамазда рихьун гьарулев чи, гьел чагӀазул цоги гӀаммаб халкъалъул лъикӀав чилан абун пикру рекӀеде кколелъул. Ва гьединанго васвас рекӀехъе кколев чиясда хадуб как базеги как ккараб буго. Ва гьединанго как ккараб буго абулел хӀарпалха такрар гьарулел чагӀазулги. Бисмиллагьин абулев цо чиясха такрарлъунха. Гьадин чиясда хадубги как базе, цинги как ккараб буго. Гьел нилъеца рикӀкӀарал гурони, тӀубал чи ратичӀунани как имамлъун цере рахъизаризе. Гьимахалъ, нилъеца живго вукӀун как базегӀан, гьединал чагӀазда хадуб как базе бегьула. Яги дасда къамат гьабизеги гьабун, нилъеца даса цеве балаха. Ва гьединанго гӀемерисеб жамагӀаталъул агьлуял рази гьечӀел чи имамлъун цеве тӀамизеги, гьелги хаймахалъ как ккараб бугоха. Ва гьединангоха гъачагъ яги зулмучи ватанани как цеве бадулев чи. Ва гьединанго хаймахалъ, ай, шубгьаяб, какараб пиша гӀамал гьарулев чи ратанани, ягиха фасикъал чагӀазда гьоркьов вукӀулев, имаха гьезул рахъ ккулев, гьезул лъудуллъи гьабулев чи, гьел чагӀазда цевеги как базеха, гьел чи цере имамлъун рахъизаризеги как ккараб буго. Ва гьединанго питна гьабулел чагӀазда, гьезда хадуб как базеги как ккараб буго. Ва гьединангоха, имаха чӀахӀиял мунагьал гьарулел чагӀазда хадубги как базе как ккараб буго. Гьанже щивха бищунго мустахӀикъав вугев как базейилан абунани, гьеб бакӀалъул ягиха, имахалъ, вилаяталъул муфтий яги имам ватанани гьеб бакӀалъул, гьев вуго бищунго мустахӀикъав цебе как базе. Рукъуб цо чиясул как бадулев ватанани, гьеб рукъалъул бетӀергьан вуго бищунго мустахӀикъав как базе. Амма гьев чиясха рукъалъул бетӀергьанас яги имамасха абунани цоясда байилан, имахалъ гьез балаха. Ай, гьезха цоясе ихтияр кьун батанани, жалго гьечӀеб махалъ, дуца как байилан абун, гьимаха гьел чагӀазеги букӀинаха гьебгоха ихтияр букӀула гьедин цере как базе. Гьел имамзабазда хадусеб, имамзабаз тарал чагӀазе букӀина бищунго ха хирияб цебе как базе. Ай, гьезда хадуб как базегиха. Гьанже гьездаги хадусел, рихьизарул чагӀаздаги хадур руго, гьимахалъ бищунго лъикӀха какил хӀукму гӀилму лъалел гьел. Гьелги кӀиго ращадав чи ватанани, гьимахалъ как базе рекъарав вуго, цинги бищунго лъикӀ Къуръан лъалев. Бищунго лъикӀ Къуръан лъалелгиха данделъанани, гьединсев кӀиго чи ватани, гьима бищунго дуниял тарасе букӀине рекъараб жамагӀат гьабун цебе как базе. Гьелаги хадусеб, гьимахалъ берцинаб тӀабигӀат-гӀамал бугев гьев вукӀина, гьимахалъ как базе мустахӀикъав. Гьезаги хадусел, гьимахалъ жиндицаха ритӀухъаб гӀумру тӀамулев чи гьев вукӀина. Гьесдаги хадусев, жинил умумул лъикӀав рукӀарав чи, гьимахалъ гьединисев чиха. Ай, цо авараглъиялда хурхараб, яги лъикӀал чагӀазул вализабазул наслуялъул гьединисев чиха. Гьединиселги данделъун ратанани, ай, ращадал чагӀиха. Гьимахалъ рукӀина бищунго бацӀцӀадаб ретӀел бугесда хадуб как базе. Гьелги, гьездаги хадусеб, гьимахалъ берцинаб бацӀцӀадаб гьумер бугев чи. Гьездаги хадусеб, гьимахалъ жинилго черхха, ай, гӀетӀ-бачӀеб гуреб, бацӀцӀадаб черх бугев. Ва гьединабго гьездаги хадусеб, берцинаб гьаракь бугеб. Гьездаги хадусеб, цинги жинилха рукӀа-рахъинха, гьимахалъ гӀумру-яшав берцинаб бугев. Гьездаги хадув, цинги жинилха сахлъи-саламалъи бугев. Ай, жинил черхалдаги ратӀлидаги гӀайиб гьечӀев. Бихьинчиясе бегьуларо чӀужугӀадамал хадув как базе. Ва гьединанго битӀун алхӀам цӀалулесеги бегьуларо какилъха, ай, алхӀамалъулъха гъалатӀал гьарулезда яги рагӀиха мекъи бахъулесда как базе бегьуларо. КӀиявго гьав чиясулха цого гъалатӀал ягиха ращад кӀиявго гъалатӀал гьарулев чи ватанани, гьеб мехалъ гьел гъалатӀ, гьел гьединанха, гьанже мисалалъе, цо ра хӀарп бахъизе бакӀала, в хӀарп абулеб рукӀула цо-цо чагӀи, яги л хӀарп абула, ра хӀарпалъ бакӀала. Ай, гьасдаха малъизеги малъана, кӀварги кьуна, хӀаракатги бахъана, кӀолеб гьечӀо асахъа. ШаргӀияб гӀузру бугев часулха, гьединисеб гӀузру батанани, гьав кӀиявгоха цоцазда хадуб как баялъул къварилъи гьечӀо. Амма битӀизабизе кӀолебги букӀун, гьеб мехалъ гьав битӀизабичӀо танани, гьав гъалатӀ какилъ гьабулеб, яги алхӀам цӀалулъ гъалатӀ батанани, гьеб мехалъ гьев чиясда хадуб как базеха бегьулароха. Ва гьединанго как базе бегьуларо, имамасда хадуб как бадулесда хадуб как базе бегьуларо. Цо жамагӀат ине буго, гьеб мехалъ имамасда хадуб как бадулев чиясда хадубха кверги кӀутӀун, дасда хадуб жамагӀат букӀулароха. Гьелего нилъерха цинги жамагӀаталъул хӀукмабазул, жамагӀат гьабун как баялъул хӀукмабазул сорунхъа нилъеца бицарал цин дагьа-макъал кӀалъаял, иншаллагьу рахӀман, нилъеца хадусеб дарсидеги гьал жибго байбихьудаса цинги лъугӀизегӀан гьаб жамагӀат гьабун каказда хурхарал хӀукмаби нилъеца рицана. Иншаллагьу рахӀман, гьаб жамагӀат какалъул бищун хирияб рузман бугелъидал, иншаллагьу рахӀман, нилъеца рузманалъулги рузман къоялъ хурхарабги бицина тӀасияб дарсиде. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагьас нилъее гьаб жамагӀат какал тӀадчӀей гьабизеги, нилъер хӀукму лъазеги, нилъер какал къабуллъун рукӀизе тавфикъ кьеги.